Aquí estoy con mi mapa en mano, listo para descubrir los secretos de este bosque místico. Cada paso que doy me acerca más al tesoro perdido. Mira esas criaturas mágicas. Son tan fascinantes como aterradoras. Debo ser astuto y valiente. O una trampa oculta. Debo saltar y esquivar, usando mi ingenio para seguir adelante. Este acertijo en el camino me desafía, pero no me rendiré. La curiosidad me guía, y cada obstáculo es una oportunidad para aprender. El tesoro está cerca, y estoy decidido a encontrarlo. Aventuras como estas son las que hacen que valga la pena explorar.